Ayo teman-teman Biboas. Wow, lihat teman-teman Biboas. Wow, ada tumpukan mainan ini teman-teman. Wow, wow, ada yang karakter. Wow, kendaraan. Wow, tembak-tembakan. Ayo teman-teman, kita lihat dulu. Wow, ternyata berlumpur teman-teman. Wow, berlumpur sangat kotor teman-teman. Wow, semuanya berlumpur nih teman-teman. Wah, ayo teman-teman kita kumpulkan. Wow, sesudah ini kita bersihkan teman-teman. Wow, wah, mobil bus kayaknya teman-teman. Wow, mantap. Wah, yang ini tembak-tembakan. Wow, ada topeng juga teman-teman. Mantap. Wow, sepertinya kapal. Wow, keren. Wow, ada motor juga teman-teman. Keren sekali. Wow, ini kecil. Nah, lihat teman-teman, semuanya sudah di wadahnya. Ayo kita bersihkan. Let's go. Widih, widih. Lihat teman-teman, sudah ada air bersihnya teman-teman. Wow, jernih sekali airnya. Ayo teman-teman, kita bersihkan. Wow, yang ini dulu teman-teman. Apa ini? Kita bersihkan dulu. Wow, lihat teman-teman, mobil balap F1. Wow, keren sih. Nah, kita taruh sini. Ayo kita bersihkan lagi. Wow, apa ini teman-teman? Kita bersihkan. Wow, ternyata jet tempur. Wow, keren sih. Nah, ayo kita bersihkan lagi. Wow, sepertinya motor teman-teman. Kita bersihkan dulu. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini motor balap. Wow, motor GP. Keren sekali. Wow, ada lagi teman-teman. Apa ini? Kita bersihkan dulu. Wow, mobil pemadam kebakaran. Wow, keren sih. Ayo lanjut. Wow, sepertinya kapal teman-teman. Kita bersihkan dulu. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini kapal layar. Wow, keren sih. Ayo kita bersihkan lagi. Wow, sepertinya kendaraan apa ini teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wow, kendaraan militer, tank baja. Wow, keren sih. Mantul. Wow, apa ini teman-teman? Kita bersihkan dulu.
Wow, lihat teman-teman, yang ini truk molen. Wow, truk pengaduk semen. Mantap. Wow, ada topeng sepertinya. Kita bersihkan dulu. Wow, lihat teman-teman, yang ini topeng Black Panther. Wow, keren sih. Wow, ada lagi teman-teman. Bersihkan dulu. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini kereta api Thomas. Wow, gokil sih. Ayo kita bersihkan lagi. Wow, ada yang kecil teman-teman. Kendaraan apa ini? Kita bersihkan dulu. Wow, lihat teman-teman, yang ini bus Tayo. Tentu saja, aku tahu aku bisa berbuat lebih baik daripada Tayo. Aku tahu mereka akan lebih menyukaiku kalau mereka melihat kemampuanku berkendara. Wow, keren sih. Lanjut. Wow, apalagi ini teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wahai, pesawat terbang. Keren sih. Wow, ada robot teman-teman. Kita bersihkan dulu. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini robot dancing. Wow, keren sih jogetnya. Mantap. Wow, ada lagi teman-teman. Apa ini? Kita bersihkan dulu. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini truk box kontainer. Wow, keren sih. Wow, kendaraan apa lagi teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wahai, lihat teman-teman, kendaraan klasik VW Kombi. Wow, keren sih. Wow, apa ini teman-teman? Kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini mobil Jeep Monster. Wow, keren. Wow, ada lagi teman-teman. Apa ini? Kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, yang ini truk pasir. Wow, dan truk bisa jungkat teman-teman. Keren sih. Ayo kita bersih. Wow, ada yang panjang ini kendaraan teman-teman. Kendaraan apa ini? Kita bersihkan dulu. Wow, lihat teman-teman, yang ini mobil bus tolalet. Wow, keren sih. Ayo kita bersihkan lagi. Wow, kendaraan apa lagi teman-teman ini? Kita bersihkan dulu. Wow, lihat teman-teman, yang ini kendaraan mobil polisi. Wow, keren sih. Gokil. Wow, ini lumayan besar teman-teman. Wah, kita bersihkan dulu ya.
Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini mobil bus tingkat. Wow, keren sih. Ayo kita bersihkan lagi. Wow, ada yang kecil lagi teman-teman. Apa ini? Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini mobil bus toilet. Wow, keren sih. Nah teman-teman, ini yang terakhir. Sepertinya tembak-tembakan. Kita bersihkan dulu. Wow, lihat teman-teman, yang ini tembakan M4. Wow, keren sih. Wah, oke teman-teman, semuanya sudah kakak bersihkan. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, bye-bye.